Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku, Matthew Malong Bill ba Buletin Lukas Iban, 18 Ogos 2021. Batang berita lemai tu, pemansang program Grid Ai Sarawak deka nyungkakka pemansang industri ai lalu ulih nambahka penatai pemisi nengeri tu nengah pengawa nyual ai ngagai menua bukai dudi hari ila. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pekara nya ulih dipenyadika nyema nengeri tu bisi ai lebih ari ke patut dikena. Ku iya, program Grid Ai Sarawak nya mega nentuka genap iti endur di negeri tu deka bisi ai beresi manggai taun 2025. Dan apabila kita ada Sarawak Water Grid, ia akan menjadi satu komoditi dan tarifnya akan ditentukan oleh kerajaan. Kita tidak boleh membebankan rakyat. Jadi tarifnya akan ditentukan oleh pihak kerajaan. Macam elektrik juga lah. Dan yang satu lagi penting ialah apabila kita ada water grid, state water grid, kalau kita boleh uruskan air kita dengan baik, mungkin kita ada excess supply of water. Kalau kita ada excess water of supply water, kita boleh kongsi dengan orang lain. Kalau kita ada excess, ada lebih lah. Dipakai orang-orang Sarawak, kalau ada lebih, kita boleh uh, bekalkan kepada kawasan-kawasan neighbor kita. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami Nasih Tanah Induk Opis Ai Adap Utara Laku enggau Pegawai Nyuaka Ai Timbun ba Bukit Selatan ari Opis Ai Menua Pesisir ngagai Laku di Miri sehari tu tadi. Bela bisi datai maya tu Menteri Utiliti Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom, Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datu Lee Kim Shin, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datu Amar Jaul Samion, Chairman Laku Datuk Nelson Balang Rining enggau bala temuai ke dipebasa ke bukai. Nambah ke jaku iya, Kepala Menteri madah nengah program Grid Ai Sarawak ngatur pengawa bekaul enggau ai deka digaga nengah siti endur aja. Ku iya nerang, naka ke diatu bisi tiga iti opis megai pengawa tu iya nya Opis Ai Kuching, Opis Ai Sibu enggau Laku. Apa yang perlu kita melihat masa hadapan. Masa hadapannya ialah begini, selepas 2025, kita ada tiga entiti bekalan air. Water Board Kuching, lepas itu di sentral di kawasan pertengahan dan laku di utara. Apa kita hendak buat? Kita akan membangunkan state grid water supply. Macam SESCO juga lah. State grid water supply di bawah Kementerian uh, Utility dan mungkin ketiga-tiga ini menjadi unit di bawah satu agensi yang macam kita tu Sarawak Energy lah yang merangkumi tiga-tiga unit ini. Dan bermakna pengurusan infrastruktur ini akan mempunyai central data. Nangkan ke nya, ba aum media, Kepala Menteri ke mega Chairman Gabungan Parti Sarawak GPS madah bepanggai ba pengelandik Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah bekaul enggau pengawa milih sapa nyadi Menteri Besai ke-9. Saya serah kepada kebijaksanaan Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong. Okey? Ba berita bukai di Miri, Datuk Lee Kim Shin madahka semua jalai di Taman Happy Riam udah tembu dikemanahka nengah projek ngaduka khas Sistem Penerang Jalai Alun Malaysia MARIS 2021. Ku iya, pengawa melangkin jalai nya udah tembu Jun tu tadi lalu belanja 203,148 ringgit point 49 sen. Dirandau udah ke ngabas beberapa iti jalai alun ke udah tembu dikemanahka nya kemari, ku iya, projek nya digaga bepun ari peminta rayat dia taun siti tadi. Iya ke mega Kaban Kunsil Negeri Adun Senadin minta Kaunsil Mengeri Miri, MBM, ngerintai langgur projek ngemanahka sistem parit ba Pelin Pemansang taun 2022 ngambika ulih mutar penusah ampuh bah ngenyit. Ba pekara bekaul, iya mega madahka projek melangkin baru Taman Jalai Tun San 260 meter pemanjai deka berengkah digaga bulan September tu kelimpah ba Taman Futi Shop House ke udah dikemendarka nengah Projek Transformasi Menua Pesisir RTP Dun Senadin berengkah digaga sebedau ujung taun tu. Nampung isi berita, Perintah Sarawak udah ngungkupka agih belanja 63 bilion ringgit dikena bejalai Atur Pemansang Udah Covid 19 PCDS 2030 nengah Langgur Pemansang Malaysia Lumpar ke-12. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Pekara Islam enggau DBKU, Dato Dr. Abdul Rahman Junaidi madah, atur pemansang nya deka nyungkak ke ekonomi negeri dua kali lipat lalu bejadi ke juluk ati negeri mansang sereta bepenatai pemisi besai manggai taun 2030. Iya madah nengah renggat keterubah RMK 12 iya nya dalam kandang taun 2021 nyentuk 2025, ekonomi negeri deka disungkak ari pukul rata 6 ngagai 8% setaun. Iya bejaku munyi nya ba Majlis Ceramah Ma'al Hijrah beserimbai enggau Ma'al Hijrah Renggat Sitak Miri di Miri kemari. Dulu ari nya, Dato Dr. Abdul Rahman ke mega Menteri Muda Utiliti Ai Sarawak madahka pengelekai COVID-19 balat bendar ngenataika pengirau ngagai rayat. Rayat ku iya patut semampai ngadah napi pekara nya. Agi berita di Miri, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar John Sameon udah ngabas tiga bengkah projek transformasyen menua pesisir RTP Sitak Miri kemari. Projek tu di Simpang Sekolah Primary SK Lutong Miri, Tamu Desa Senadin enggau Jalai di Tudan Desa Ras 6B. Tuju pengawa iya nya deka meda kediri projek ke udah tembu enggau ke benung digaga. Tiga iti projek tu digaga dengan Unit Pemantauan Pelaksanaan Negeri, Opis Parit enggau Entali Ai, Kunsil Negeri Miri MBM enggau Opis Kerja Raya JKR Sitak Miri. Berita di Bintulu, Polis Diraja Malaysia PDRM enggau Opis Tanah enggau Survey JTS dipinta bejalai ke pansia sereta nerit ke undang-undang ngagai sida ke ditemu nyual tauka meli tanah perintah ngagai orang luar nyengkaum peranak menua bukai. Kaban Parlimen Bintulu Datuk Seri Tiong King Sing madah tu ngambil ke penyalah ke sebaka ndak nyadi agi. Ku iya bisi sekeda nyual tanahnya ngena cara lot ngagai orang menua bukai. Banyak orang sudah berdiri di rumah semua. Saya minta PDA bekerjasama Land Survey. We sit down and then we find the solution how to resolve this. So saya minta itu sekarang Land Survey sama polis to have the joint team to carry out investigation. Ia berjakuk munyinya maya dirandau udah ke bertemu mua ngau sida ke meli tanah lot berjalan nembiang Tasik Jepak ke Kuala Tatau kemari. Datuk Seri Tiong mega minta sida ke udah meli lot tanahnya manggai ke perkaranya ngagai PDRM, JTS, Lembaga Kemajuan Bintulu BDA, Opis Imigresen Malaysia JIM ngau Opis Pengerejista Menua JPN. Manager Besar BDA Muhammad Yaakob Kari mega madah ke perkaranya dekat dipanggai ngagai polis ngau Opis Kebekawal Kebukai ngadu ke pansia. Ko ia sidak ke dekat meli lot tanah patut bertemu ngau Opis Bekawal digenak nyeliah perkara kendak patut nyadi. Nasihat saya kepada yang terlibat lah, ya, mendaftar, ya, daftarkanlah macam yang disaran oleh Datuk Seri, ya, daftarkanlah mana-mana pihak yang sudah mula bertapak, ya, earth clearing, peringkat pembangunan dibangun, ya, daftar, and then kita insyaAllah, ya, kita akan mencari penyelesaian dari segi overall planning dia. Ya. Kita tak janji apa-apa, tapi kita yakin, ya, untuk rakyat, demi rakyat ada penyelesaian. Ya. Kelimpah harinya, Sapit Tuai Polis Pelilih Bintulu DSP Dennis Bunyam madah ke sida dekat ngadu ke pansik berkawal enggau perkaranya. Dan kita berharap semua pembeli-pembeli yang di sini pergi ke balai polis dan buat laporan secara resmi lah. Kita akan memulakan siasatan mengenai kes ini. Terima kasih. Pada warga yang kita akan cek dari segi identiti dia sama ada kesahihan identiti dia, dan kita akan bekerja sama dengan pihak immigration, Jabatan Immigration. Berita di Bintangor, Perengka Guna Upis Pelilih Lama Meradong dekat dikemanahkan dengan projek renggat ketiga tahun 2021. Adun Meradong, Datuk Ding Kuong Hing madah, projeknya dekat berkena ke belanja RM100,000 dengan RTP lalu digagak berengkat 12 Ogos lalu dipelabak ketemu bulan Disember 2021. Ia berjakuk munyinya maya dirandau udah pengawak nyuak ke projeknya kemari. Berbang auto, Datuk Ding ngarap ke rakyat mengkang nyukong pegai perintah negeri maya tu ngambil ke projek RTP uliah diteruskan. Ko ia, RTP udah nyenggala di pedak mayuh mai pemansang ngagai menua pesisir nyengkaum di Pelilih Maradong. Berita di Sarikei, program peladang prihatin ke diatur Upis Bertanam Bertupi diteruskan di Sarikei dikena masak serta berterima kasih ngagai Raban Terabai Menua ke udah berbenar gawak betapi ngau pengelekai COVID-19. Pengawak ngelai nyuak ke pemberi hari programnya dipenyadi ke Adun Repo, Datuk Seri Huang Tiong Si di sekitar Sarikei kemari. Kelimpah diberi ngagai Raban Terabai Menua, pemberinya belak dekat di Sadong ngagai Palan Pengintu Pengelantang, Palan Servis Dun ngau Rumah Anak Patu Balu. Program nya mega diatur dikena nyaup orang bekebun meli asil tanam sida lalu ngelempungka tating belanja rayat maya pandemik Covid 19 tu. Berita diteruska di Daro alai 10 iku orang bekebun udah nerima bantu program Agriculture Facilitation Fund, AFF, ke disuaka Adun Daro Safiee Ahmad kemari. Sida ke datai nerima bantu maya nya ngarika gerempung orang bekebun mit enggau orang bedagang ba projek pemansang nanam sayur dia. Bantu ke diberi iya nya kereban bekebun, paung, sum enggau rachun lalu ungkus semua bantu ba projek iya nya RM200,000. Ba Pelilih Daro, bisi 35 iku penyereta program AFF nerima bantu betanam betupi enggau bantu nupi ikan pegung. Naka tu dulu Buletin Ukas Iban begulai enggau aku Matthew Malong Bill enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media Ukas nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my tentuka kita subscribe Ukas Channel di YouTube.